Is that here? Yeah, I'm on bus, dwi. Okay. Yeah, Be ydych chi yn dda? Nid ydym ni'n gwneud bus Cymru. Oh, yeah, chwilio'n bus, dwi. O le I le? Dwi mewn bus stop, wan. Yn le? Yn Cymru. Yeah, camplo dwi, campio dwi chi. Yeah, bus stop yn Cymru, dwi dag yna. Oh, yeah, sorry, Uwch be wrth traws ffitydd. Ok, so chi'n mynd o traws hynny? Nag ia. Mae'n bell o traws ffitydd. Dwi'n da, chi'n ei ofyn. Dwi wedi cael strig, beth yw'n cael o... Wrth traws ffitydd, ffynydd. Traws ffynydd, ia? Ia, hwnna, ia. A dwi'n mynd I... Cyd dwi'n mynd? Cyd dwi'n mynd I? Ydw'n wrth bus stop diwan? Ie, cyd I? Ie, dwi'n mynd I ni llall. A dwi'n mynd I bydd I'n bell. Dwi'n mynd I chi siw bod? Ydw'n mynd I bus. Ie, mae'n teimlo bus sy'n mynd. Ie, ôl e I le. Oe, byna chi? Be dyn nhw'ch chi, mynd I fi? Dyn nhw fi di Del. Dylan? Del. Dyn nhw dy ddwaith hwnnw. Ffyn. Del. D-A-L-E. B-E-N. Na, chi. D-A-L-E. D-I-W. Na, chi. Dach chi'n glir iawn. Ech eich siarad i'r microfon. Delwyn, ia? Delwyn. Ddim Delwyn. Iawn, nid hwnna tro, neith? Neith, di Delwyn. Oce, iawn Delwyn. Eit, lle mae gynna I, chwe, I gynna pres, da? Gynna I bus pass fe. Dwi'n cael wysio ddau. Ia, dwi'n cofio wysio bus pass a pres. Pan fydd y bus pass gyda chi? Yn y sgwer. Ia, dwi'n chwbod, dwi eisiau mynd i traws dwi, please. Dwi'n mynd i traws fynydd? Ia. O'r le? O'r bus pass. OK, dyma'n hefyd fi am Helion. OK, diolch, wait.